Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. I have just been listening to the statement by my dear younger brother, my dear younger brother, Honorable Tayali, in which he was trying to justify what the president said in Kasama. And let me say this. Mwaichi wandi Tayali, mwaichi wandi Tayali, Icibemba citila culabwebwesha kanwa atumbula nefyalile cula abwebwesha kanwa atumbula nefyalile elo kabili icibemba cine citila mumembe eminine asongelesha neshikele nangula mumembe minine aletelela neshikele imwe batayali nga kyakutila mwalikwata fyamano ayenene mwalifundwa na bawiso bali kushilile funde ng'omubemba icho walingile okushita munyinane was to go to the president and say pakateka awe lilyeshuilia na mwabomfeshe mwilali womfya pantu muntu utemana munyina alamwebe cishinka ngalu wokutila ichi tachiweme lelo muntu ushakwata mano fila mushibembe batila chitongo nangu chipelelo wena aya mukuchita mislead abananko kutila awo fila file mwachilanda filife bwino pantu wena ni chitongo ni chipelelo tafundwa nga watila okuponona muchibemba ubupilibulo bwabafye bumo ubupilibulo bwabafye bumo fila fine nalondolwele kutila kudonse nkanda yakubwaume kuiwesesha kunuma ekuponona takwaba mini imbiyo nga kyakutila bawiso tayali tabakufundira omwalekula fwe bambi twakulira mwifunde ndaibukisha sana ine batata nga walanda fye okutila waeba munonko panganda ndekuponona baletulopola nga ayakusosela fye nonde ayatila tata chimbale nje bati ndekuponona balebula obwembya n'okukukapa baletila luselo olukalamba sanolo mwilabomfya iyo ensoselo nombanga kyakutila abo waleba ba Masala Star Boys basekoponone baletukana ensele ekyo nabakateka bafuire okutampa okutukana ensele pantu ko mwakulile ku Masala basekoponone eko balya baleuma abantu balelo bomfya ensoselo awo munyinane ala kino kyalonga tulefwaya chikontoloke tufuire okwishiba okutila ifilubo fyonse tulefikana twilafisumina iyo mulelufyanya umunenu kateka eyete mubemba nomba nawo wine afuire okukwata ukwiluka okutila busheli ilishwi nalabomfya banelipilibula shani elo bonse bamupitulukila mufo lipilibula elo muletila iyo ifo fwe babemba twakana. You see, icibipile cakutila lyonse ifintu nga mwalanda mulefwaya ukutwala muli tribalism. Ba president ilyo balandile ati ukuponona, tabalandile ku Southern Province, tabalandile ku Eastern Province, tabalandile ku Copper Belt, balandile ku Northern Province ukwaba umutundu wa Cibemba. Elo nga bayabomfya ilishiwi ku mutundu wa Cibemba, nabesha ukutila abo ndelandako nabeshiba ubupilibulo bwa ili ishiwi, no bupilibulo ni filya fine nsosele. Tayali nga walikwata amano nga waile kuli bakateka no kutila abo bakateka ebeni abena Zambia kwati munjeleleko ili shiwi nabomfeshe shaishibe fo lipilibula. Ukutampa ukucita justify ifilubo tafyakamutwale fye nangu kumo. Nomba nga filya fine nsosele, bamo abantu ni ba citongo, ni ba cipelelo. Kwaliba abantu bamo lelo ni ba minister, but nga mwalolesha history yabo ko bafuma tayari kuti wapapa sana. Bamo mo mwine muli ba abali ba minister balibile fe Colgate mu Shoprite no kwikata baikata batwala na ku police. Teapo peka bamo mo mwine muli balebomba ku DEC baiba ama exhibits ama drugs baiba babatangisha n'encito lelo ni ba minister. Nomba nga cakwati umuntu kuti alaumfwa advice kuli ba minister abakwata history ya musango efyo, afwile ukuicencenta. Bushe iyi advice balempela abantu ba musango efyo? Elo kabili nico fe ni mu Zambia bamo abantu teti babe na ba minister. Nga kuti waiba Colgate mu Shoprite, waiba ama exhibit ilyo lebomba mu buteko, kwena nga bakupela minister ulupiya lwa calo kuti lwapusuka. So ndekweba mwachi wandi tayali ukutila shula bwebwesha kanwa atumbula nefyalile. Amashulo ndile pali ine nengumfwa lelo ine teti nkubwekeshemo okulanda efibi kukufunda fye ukutila ukukwata amano yasuma nokuchita advise abanensu ivisuma nokubeba nga nabalubo kwati chichilubo elyambi lya butungulushi. So mune tayali nangu ilelo line, it's not too late kuti waya kuli bakateka nokuya batu bakateka fila mwalandile musalula. Lelo nga intungulushi nkalamba kateka wa chalo afwile okulasala efyalelanda pakubala chali kuyalanda okutila nga bakupela olupiya kutila nakuchenjesha chikala ichakonkelepo kutila okukutumpa ukweba omukulu munabo. Ichi chaisa nombati ukuponona ulusele olukalamba. Elo imwe batayali mulefu okuilanga bantu naba mupela 450,000 compensation ukweba ati mwabata mwabakateka nga nene alikateka kuti nakutamfya nenchito for misleading me. Nomba pantu ndakayi chalo nachipumpusa abachite fya buwelewele ebo abantu batemwa elo abalanda ichishinka tabatemwa. Esampali Chishimba Kambwili signing off. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.